Udah selamat pagi. Nih ulang tahun. Happy New Year di Bali. Tuh liatin tuh, lightingnya semuanya tuh. Tuh, sekeliling Bali guys. Sekeliling Bali. Tuh, kita di sini melihat, semuanya keren ya. Ya ampun. This is real Bali. Yeah. Oh my god, keren banget tuh. Ya ampun, sekelilingnya loh guys tuh. Sekelilingnya, bener-bener sekelilingnya dari tadi. Ini belum habis-habis nih. Selamat tahun baru. Tuh. Semuanya tuh, semuanya meriah banget tuh. Tuh. Ya ampun, tuh, wow. Tuh lagi tuh, belum yang kecil-kecil tuh. Yang gede-gede di sana. Iya tuh, keren banget tuh. Kata Ethan keren banget Ethannya. Keren Ethan ya di tahun barunya Ethan. Tuh banyak banget dekat kita tuh, dekat rumah kita. Ya ampun. Tahun baru meriah banget. Ya ampun. Ini sampai ketakutan gini guys. Tuh, karena emang bener-bener dekat-dekat rumah kita tuh. Oh my god. So cool. Ya. Ini tahun baru pertama kita di Bali, ya Tun ya. Tahun baru pertama ya Tun di Bali dan meriah banget, beneran. Ya. Tuh, meriah banget di sekeliling Bali. Sekeliling Bali guys tuh. Ya ampun. Semuanya loh guys tuh. Meriah banget. Selamat tahun baru. Wow. Selamat tahun baru. Udah hampir habis nih semuanya nih. Karena sudah tahun baru ya tadi ya. Di Bali. Selamat tahun baru. Wow, meriah banget tuh. Nih lagi tuh. Tuh. Ya ampun tuh. Tuh paling dekat tuh, dekat juga tuh. Ya ampun. Di belakang kita ini masih ada lagi. Tuh. Ya, kurang lebih 15 menit sih ini kayaknya. Tuh. Semuanya loh di Bali tuh. Tuh. Aduh, keliling kita sini ya. Kita lihat tuh, ya kan pecah lah. Terus sebelah sana juga tuh. Sebelah sana tuh. Tuh, dekat rumah kita tuh. Wow. Lightingnya. Tuh, sekeliling kita tuh. Lihat ya. Lihat. Tuh, dekat banget tuh. Wow. Wow, keren banget guys. Asli keren banget. Tuh, tahun baru di sini. Ya, Happy New Year. Ya. Tuh, wow. Udah hampir habis deh. Ya. Kemeriahan tahun baru hampir habis nih di Bali karena udah lewat, ya. Udah tahun baru sekarang 2023. Bersyukur kami di sini bisa menikmati tahun 2023 ya guys. Tuh di Bali. Oh, bener-bener keren banget. Wow. Karena Ethan sama Tristan udah tidur jadi bisa melihat indahnya tuh, ya. Tuh, ini terus-terusan 15 menit lebih. Ya, tuh. Ya ampun, terus-terusan loh ini. Tuh. Iya. Tuh, emang meriah banget sih. Meriah banget. Tuh. Kembang apinya. Ya bersyukur kita bisa lihat dari lantai 3 guys. Jadi kelihatan tinggi semuanya itu kelihatan. Kembang apinya tuh kelihatan banget tuh.
Iya, bisa kelihatan juga. Ini kan udah paling tinggi nih. Tuh. Jadi kelihatan semua tuh. Ya bersyukur Bali jadi nggak tinggi-tinggi banget artinya apa bangunan-bangunannya. Tuh. Tuh situ tuh paling dekat. Tuh. Ini meriah banget tuh meriah banget tuh dekat Tristan. Sama Ethan tuh dekat Tristan sama Ethan. Nah, dia dekat banget tuh. Tuh dekat banget. Dekat banget ya ampun. Wow. Tuh. Belum lagi yang itu tuh. Tuh, pecah-pecah ya. Tadi dekat Tristan ya. Jadi di sini aja tuh lightingnya tuh. Wow, meriah banget. Aduh, kembang api di mana-mana. Kita lihat dari mana-mana tuh kembang apinya tuh. Ini di sini dekat banget tuh. Yang ini baru mulai ya kak, bang apinya. Baru mulai di sini tuh. Belum lagi di sana tuh, di sana juga tuh, di sana tuh. Ini lightingnya ada lighting lagi mainin lighting. Wow, hampir habis nih guys. Karena udah lama juga nih. Udah 15 menit lebih tuh. Tapi tetap ada aja yang melepas kembang api tuh. Ya ampun, sekeliling Bali guys. Meriah banget, asli meriah banget. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, and comment ya. Bersama Ethan dan Tristan. Tuh Ethan itu di sini. Agak gelap. Selamat tahun baru. Yes. Selamat tahun baru. Ya. Tuh masih ada aja. Ya, tuh. Tuh dekat kita lagi. Tar. Tuh. Dekat-dekat kita, guys. Tahun baru meriah. Ya, di sana terus-terusan tuh. Wow, keren banget. Tinggal pilih aja mau lihat yang mana kita kembang apinya. Di sana juga tuh. Belum lagi di sini tuh. Yes. Oh, this a fire from you. Coba light. Yeah. Look at this. Yeah, in there. Come on, wait. Tuh, Tristan bikin sendiri. Wih. Oke, terima kasih Tuhan. Udah lewat 2023 nih, 2022 udah lewat 2023 sekarang ya. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Oke.